Era el año 1887 y el calor se cernía bajo como un silencio sobre un remanso de polvo donde incluso el viento se había cansado demasiado para remover el polvo. Red Callahan caminaba solo por el sendero. El tipo de caminata que desgastaba las botas y hacía que los pensamientos se hundieran. Era un hombre que una vez recitó poesía a las estrellas cuando creía que alguien podría estar escuchando. Pero el tiempo y el silencio se lo habían arrebatado. Su caballo estaba estabulado en casa. Llevaba el sombrero calado y no llevaba nada más que un saco de harina y una lata de café agrietada. No tenía motivos para detenerse en la estación de tren, salvo que siempre lo hacía, por costumbre, o tal vez por esperanza, aunque nunca lo admitiría. Esa estación había visto más despedidas que llegadas, y Red había llegado a preferir el silencio a las despedidas. Pero esa noche, mientras el sol se derramaba como sangre sobre las vías, algo cambió. Lo oyó antes de verlo. Una voz infantil, pequeña y rasposa como el viento entre la maleza seca. «Señor, por favor, ayude a mamá». Se giró lentamente. Al principio, solo vio una mancha de polvo y sombra. Entonces apareció una niña descalza, no más alta que su muslo, con rizos salvajes y ojos demasiado grandes para su rostro. Estaba de pie junto a una caja, agarrando una muñeca de trapo a la que le faltaba un brazo. «No despertará», susurró, señalando con un dedo tembloroso. «Mamá ya no se moverá». El corazón de Red se detuvo como si necesitara tiempo para comprender. Se acercó, sus botas crujiendo en la grava a un ritmo demasiado solemne para la hora. Detrás de una pila de cajas de productos secos, a la media sombra del muro del depósito, yacía una mujer, con las extremidades flácidas, el vestido manchado de suciedad y el rostro apartado de la luz. Una mirada y el pasado lo golpeó como un caballo salvaje. Mary creó a Delaney. No la había visto en 9 años. No desde el verano. Desapareció con solo una despedida en el aire. Sin carta, sin palabra, simplemente se fue. Y sin embargo allí estaba, inconsciente, con los labios agrietados, la respiración entrecortada como un susurro atrapado en una habitación vieja. El tiempo la había ablandado, no como las piedras de río, como se ablandan con la resistencia. Red se arrodilló a su lado. La niña se metió a su lado, sin miedo. «Dijo que íbamos a un lugar seguro», murmuró la niña, agarrando la mano flácida de Mary. Pero entonces se desplomó. Red se quitó el sombrero. «¿Cómo te llamas, pequeña?» «Suki», dijo con voz orgullosa y apenas audible. «Tengo 3 años. Mamá me llama su ángel». No podía apartar la mirada. El cabello de Mary estaba enmarañado, su muñeca magullada. Su respiración contaba historias de agotamiento que nadie de su edad debería cargar. «¿Comió hoy?», preguntó con suavidad. Suki negó con la cabeza. «Ayer comimos un melocotón, pero yo le di la mayoría». Un largo silencio se extendió entre el latido de las vías. Red se levantó, cogió a Mary en brazos con sorprendente facilidad y asintió hacia Suki. «Vamos, pues, iremos a buscarla». Los habitantes del pueblo observaban desde el otro lado de la plaza, con los ojos entrecerrados y las lenguas ya empezando a hablar. Algunos murmuraban tras las páginas del periódico y tras miradas que olían a juicio. Red los ignoró a todos. Por primera vez en años, su mundo se había reducido a 2 almas. Una mujer a la que enterró en su memoria y un niño que lo miraba como si ya fuera algo sagrado. En la carreta, Suki subió sin dudarlo. Se acurrucó junto a su madre y sostuvo la mano de Mary durante todo el camino a casa. El camino al rancho se había estrechado con el tiempo. La hierba reclamaba lo que una vez estuvo guardado. Red conocía cada curva, cada rastro de pisada, cada poste de la cerca con un clavo torcido. Pero a cada kilómetro, su agarre se afianzaba sobre la res y sobre lo que fuera que lo arañaba por dentro. Para cuando el rancho apareció a la vista, con el porche hundido y la chimenea inclinada cansadamente, el sol casi se había puesto. El anochecer envolvió el mundo en lavanda,
y Red cruzó el umbral con Mary como alguna vez había soñado, aunque no así. La recostó con cuidado en su cama, la que tenía la colcha descolorida que su hermana había cosido mucho antes de irse al este. Suki estaba en el umbral, con los ojos abiertos y los labios entreabiertos. Apretaba su muñeca y no decía nada. ¿Tienes hambre, Ángel?, preguntó. Ella asintió. Él preparó galletas y leche hervida, añadiendo azúcar hasta que el sabor le pareció reconfortante. Comió en silencio, balanceando las piernas en el borde de un taburete de madera, y lo observó con una seriedad que solo los niños pueden dominar. ¿Se está muriendo mamá?, preguntó, no con miedo, sino con algo más antiguo. Resignación, tal vez. Red se arrodilló a su lado, con las manos ásperas juntas. No, cariño. Solo está muy cansada. Ha caminado demasiado. Suki asintió como si comprendiera todo lo que significaba el cansancio. Esa noche, Red se sentó junto a la cama de Mary. Una linterna proyectaba un suave destello sobre su pálido rostro. Afuera, los coyotes aullaban como viejos fantasmas lamentando algo olvidado. Observó cómo subía y bajaba su pecho, contó las respiraciones, memorizó su frágil figura. Los recuerdos llegaron sin invitación. Mary con su vestido amarillo, de pie en un campo de trigo, con el cabello ondeando al viento. Mary junto al viejo arroyo, riendo mientras pateaba el agua hacia él. Mary el día antes de desaparecer, con los ojos húmedos, pero los labios en silencio. Le tomó la mano, vacilante. Estaba fría, seca, familiar. Creí que estabas muerta, susurró. Y quizá yo también lo estuve después de que te fuiste. Ella no respondió, pero sus dedos temblaron apenas. A la mañana siguiente, apenas había dormido. Suki se acurrucó junto a su madre, con un pequeño brazo sobre las costillas de Mary, respirando al unísono. Red se levantó, preparó café y salió al porche justo cuando salía el sol. El alcalde Arrobe apareció antes del mediodía, rígido y con la boca cerrada. He oído que trajiste a una mujer a tu casa, dijo. Red no se molestó en palabras amables. Estaba casi muerta con un hijo. Supongo que no iba a dejarlo allí. El alcalde entrecerró los ojos. ¿Sabes quién es? Yo sí. A los pueblos no les gusta que los cabos sueltos vuelvan como vagabundos. La voz de Red era baja y firme. Entonces el pueblo olvidó sus modales. El alcalde se marchó sin más resistencia, pero el aire se volvió más frío después de eso. Los vecinos que antes asentían ahora mantenían la distancia. Las mujeres susurraban tras las cortinas de encaje. Los hombres se quitaban el sombrero con más lentitud. El apellido de Lani llevaba mucho tiempo siendo un escándalo, y Dasthaven tenía un recuerdo tan nítido como el alambre de púas. De vuelta. Dentro, Mary se despertó. Red estaba a su lado antes de que abriera los ojos del todo. Seguían igual, grises con un anillo verde que brillaba como la primavera tras un invierno demasiado largo. Parpadeó. Entreabrió los labios. Red. Él asintió una vez. Sí. Las lágrimas brotaron antes de que su garganta pudiera articular otra palabra. Apartó la mirada, pero él no le soltó la mano. Volviste, murmuró él. No, dijo ella con voz áspera. Me rompí, y lo que quedó encontró su camino hasta aquí. El silencio se prolongó de nuevo, pero esta vez no fue vacío. Suki se acercó con paso vacilante y se deslizó entre ellos, buscando el cabello de su madre con sus dedos pequeños y cuidadosos. Red miró a la niña, luego a la mujer que nunca dejó de llevar dentro. Mary, dijo con una voz más suave de lo que ella recordaba. ¿Lo es? Mary cerró los ojos. No es suya. No es el hombre con el que me casé. Nunca la quiso. Me fui cuando levantó el puño una noche y ella lloraba detrás de la estufa. Red tragó saliva. La habitación olía a humo, a polvo, a comienzos que no sabían que estaban comenzando. Tiene tus ojos, dijo. Mary se volvió hacia él. Tiene tu silencio. La miró,
no con ira ni tristeza, sino con algo más profundo, quizás reconocimiento, o esa frágil y vacilante sensación que precede a la esperanza. Esa noche, se sentó con Suki en el porche, señalando las estrellas. Ella se durmió a su lado, su pequeña mano envolvió su pulgar como una promesa que él no sabía que necesitaba. Y detrás de él, dentro de esa casa desgastada, Mary yacía inmóvil, observándolos a través de la puerta con un corazón que no sabía que aún funcionaba. Entonces, en el silencio, Red susurró a las estrellas. Ella está aquí. Pero las estrellas no respondieron porque tal vez esta vez no tenían por qué hacerlo. A la mañana siguiente de que Mary despertara, la casa se sentía diferente. Menos como una tumba y más como un lugar donde había regresado la respiración. Red observaba desde la ventana del granero como el viento le alzaba el vestido. Estaba descalza en el porche, sosteniendo una taza de café desportillada como si pudiera calentar algo más que sus manos. Suki bailaba en el jardín con un diente de león. La luz del sol en sus rizos, ajena a los fantasmas que paseaban silenciosamente tras los ojos de su madre. Mary no había dicho mucho. Unas palabras aquí, una mirada allá. Pero Red conocía ese tipo de silencio. No era ausencia, era vergüenza. Y la vergüenza tenía su propio lenguaje. La forma en que sus hombros se encogían ante un ruido repentino. La forma en que bajaba la mirada cada vez que él entraba en la habitación. La forma en que se disculpaba cuando no había hecho nada malo. Él no la presionaba. Dio de comer a las gallinas, trajo agua, arregló la cerca del pasto oeste, pero siempre se aseguraba de que el café se mantuviera caliente, la lámpara permaneciera encendida y la niña tuviera algo suave para dormir. Era más que nadie había hecho por Mary en años. Al tercer día, Mary se acercó al granero con las manos metidas en la falda. Se quedó en la puerta un momento, insegura. «Puedo ayudar», dijo. Él no levantó la vista de la silla que estaba remendando. «No tienes que hacerlo». «Lo sé, pero quiero hacerlo». Así que le entregó un vestido de novia y ella se sentó en un fardo de heno, trabajando en silencio a su lado. El polvo flotaba en rayos de luz a su alrededor, lento y dorado como si el tiempo se hubiera espesado. Después de un rato, dijo en voz baja, él bebió. El hombre con el que me casé, al principio no fue cruel, solo descuidado. Luego, cuando le dije que llevaba a Suki, cambió. Dijo que no era suya. Tal vez tenía razón. Red no se movió, pero algo se tensó en su mandíbula. Me fui cuando cumplió 2 años, continuó Mary. Esperé demasiado, pero no tenía a dónde ir. La estación era lo más lejos que llegamos. Asintió una vez. Hiciste bien en sacarla. Mary bajó la vista hacia sus manos. Pensé en venir aquí 100 veces, pero pensé que ya había seguido adelante. Casado. Tuviste una buena vida. Te enterré, dijo. Las palabras cayeron como grava en el lecho de un río seco. Ella lo miró sorprendida. No quiero decir que quisiera, él añadió. Pero después de que te fuiste, era la única manera que sabía de seguir respirando. Mary cerró los ojos. Quería escribir. Lo hice. Pero mi padre quemó las cartas. Pensé que algo había pasado. Pero no saberlo es lo que duele a un hombre. Se sentaron en el silencioso murmullo del granero, rodeados de herramientas y viejos recuerdos. Afuera, Suki llamó a una gallina a la que había llamado Buttercup. Más tarde esa noche, el pueblo empezó a murmurar más fuerte. Primero llegó Ulma, que trajo sopa y se sentó en el porche, tejiendo como si nada en el mundo pudiera sorprenderla. Es una buena chica, dijo, refiriéndose a Mary. Siempre lo fue. ¿La recuerdas?, preguntó Red. Ula sonrió levemente. Cariño, recuerdo cada corazón que se rompió en este pueblo. El tuyo fue simplemente más fuerte que la mayoría. Luego vino el alcalde de nuevo, de pie en la puerta como un hombre que viene a auditar la dignidad de alguien. ¿Te refieres a retenerla aquí?, preguntó.
Red no se movió de donde estaba apoyado contra la valla. No es ganado. No me corresponde. Aún así, se casó con Calehan. Está sola. Eso es lo que es. El alcalde escupió en la tierra. Siempre tuviste una forma de meterte en problemas. Y siempre tuviste una forma de observar sin mover una mano, respondió Red. Se corrió la voz. Los susurros florecieron como la maleza. Las mujeres del pueblo apartaban a sus hijos cuando Mary y Suki pasaban. Las puertas se cerraban demasiado rápido. La tienda dejó de dar crédito. Pero Red no cedió. En cambio, invitó a Mary a que lo acompañara cuando revisaba la línea norte, le trajo girasoles del borde de su pasto y empezó a tallar una pequeña mecedora para Suki por las noches. Un día, Suki se subió al regazo de Red sin preguntar, metió la cabeza bajo su barbilla y le dijo, «Hueles a madera y a hogar». Algo lo deshizo. Esa noche, bajo un cielo estrellado, se sentó junto a Mary en el porche. Los grillos cantaban y la linterna entre ellos zumbaba como si intentara hablar. «¿Lo amas?», preguntó en voz baja. Ella no respondió al principio. Luego dijo, «Amaba lo que creía que era, pero eso murió hace mucho tiempo». Él asintió. «No pregunté por celos. Solo quería saber qué has estado cargando». Mary respiró hondo. «He cargado con vergüenza, miedo y un sinfín de ificaciones, pero ninguna de ellas te correspondía». No hablaron durante un rato, simplemente permanecieron sentados en la suave oscuridad como si esperaran un intercambio sagrado. «Solía soñar con esto», dijo finalmente. «Tú y yo, la luz del porche, sin ningún sitio donde estar». Se giró hacia ella, con una mirada más dulce de lo que recordaba. «Ya no estás soñando». A la mañana siguiente, un vecino arrojó un conejo muerto a la puerta de su casa. Red lo encontró antes de que Mary pudiera verlo. Lo enterró detrás del cobertizo, con las manos temblando más de lo que le hubiera gustado. Sabía que el pueblo lo estaba poniendo a prueba. Los estaba poniendo a prueba. Para ver si aún podían romper su vergüenza, si aún podían ahuyentarla. Pero la vergüenza es algo extraño. Si la llevas mucho tiempo, empieza a endurecerse. Y cuando se endurece, no se rompe fácilmente. Mary empezó a cambiar. Sonreía más, todavía cautelosa, pero auténtica. Le enseñó a Suki a tararear mientras barría, a hacer puré de manzana con restos, a encontrar las constelaciones que contaban las mejores historias. Red los observaba desde el granero, con el corazón lleno y dolorido a la vez. Y aún así, dudó. No porque no la quisiera, sino porque el amor necesita más que tiempo. Necesita pruebas de que se ha ganado una segunda oportunidad. Una tarde, una tormenta bajó de la colina, repentina y brusca. El cielo se volvió verde y salvaje. Un trueno resonó cerca. En la confusión, Suki corrió hacia la copa del árbol, persiguiendo su muñeca que había volado desde el porche. Mary gritó su nombre. Red no esperó. Corrió hacia el bosque, gritando hasta que se le quebró la voz. La lluvia empapó cada puntada. Los relámpagos iluminaron los árboles como huesos. Finalmente, junto al álamo ahuecado, la encontró temblando, sosteniendo la muñeca como si fuera lo único que le quedaba. Se arrodilló, «Te tengo, ángel». Ella lo abrazó por el cuello, susurrando, «Sabía que vendrías». Para cuando regresaron, Mary esperaba junto a la puerta, con las rodillas en el barro y las manos temblorosas. Al verlos, se desplomó, no de miedo, sino por una inundación de todo lo que había contenido. Dentro, Red secó a Suki y la arropó en la cama. Entonces, con la lluvia aún cayendo sobre el techo como un mientras cantaba el himno, se volvió hacia Mary. «No te pido que me devuelvas los años», dijo en voz baja. «Solo el resto». Ella dio un paso adelante. «¿Estás segura?». Él le tomó la mano. «Lo había estado desde el día que desapareciste». Ella lo miró, luego lo miró de verdad, y el muro que quedaba entre ellos finalmente cedió. Una semana después,
Estaban bajo el álamo del jardín, solo ellos, Suki y Ula. Sin gente, sin círculo, solo una promesa pronunciada lenta y firmemente como la lluvia que se hunde en la tierra sedienta. Y mientras el sol se ponía tras las colinas, Mary se inclinó y susurró: «Me enterraste una vez, pero creo que así es como vivo». Red sonrió y le rozó la mejilla con el pulgar. Entonces, detrás de ellos, Suki gritó desde el porche, con las manitas ahuecadas alrededor de la boca: «¿Significa esto que ahora es mi verdadero papá?». Y Mary se volvió hacia Red con lágrimas en los ojos, esperando no la respuesta, sino la promesa que llegaría.